Պիտի շարունակենք եւ վերջացնենք այսօր ֆինանսական ազատութեան գաղտնիքներուն շարքը, որ այսօր երկու հատ եւս ունինք, 10 հատ է, առաջինը ըսինք, որ, ներողութիւն, կը սերտենք ինչ բաներ մեզի կ'արգիլեն ֆինանսական ազատութիւն ունենալէն, տնտեսական ազատութիւն։ Առաջին ըսինք ցանկութիւն, ցանկալ բաներու, որ մենք պէտք չունինք։ Երկրորդ, դրամը սիրել ըսինք։ Երրորդ, ագահութիւն։ Չորրորդ, նախանձ։ Հինգերորդ, շռայլութիւն։ Եւ վեցերորդ, ըսինք, դիւրաշարժութիւն, impulsiveness, անկէ վերջը գողութիւն, անպարկեշտ կերպերով դրամ շահիլ։ Այսօր պիտի անցնինք ծուլութեան, որ դժուարութիւններէն մէկն է, որ մէկը չի կրնար ֆինանսապէս ազատութիւն ունենալ, եթէ ծոյլ է։ Ծուլութիւն կը նշանակէ մէկը, որ չ'ուզեր աշխատիլ։ Եթէ չես ուզեր աշխատիլ, անկարելի է, որ յաջողութիւն ունենաս։ Գաղատացիս 3:19, Գաղատացիս 3 կ'ըսէ. «Հապա ինչո՞ւ համար է», ներողութիւն, Ծննդոց, սխալ ըսի, Ծննդոց 3:19, ինչո՞ւ համար աշխատանք պէտք է, եւ եթէ երթանք պատմութեան սկիզբը, երբ Աստուած Ադամ Եւան ստեղծեց, Ադամը, երբ որ Եդեմի պարտէզի մէջ դրաւ Աստուած, կ'աշխատէր, բայց զբաղմունքի համար էր, չի ձանձրանալու կամ հաճոյքի համար էր։ Բայց երբ որ մեղքը մտաւ աշխարհի մէջը, Աստուած անէծքի տակ դրաւ երկիրը, եւ այնտեղէն այս գործի կարեւորութիւնը մէջտեղ եկաւ, որ մէկը պէտք է աշխատի, որովհետեւ ըսաւ Աստուած. «Երեսիդ քրտինքովը ուտես քու հացդ, մինչեւ գետին դառնալդ, ուրկէ առնուեցաւ, քանզի հող էիր դուն ու հողի պիտի դառնաս»։ Երեսիդ քրտինքով ուտել, այսինքն աշխատանք, չարչարուիլ կայ, որպէսզի մէկը կարենայ բան մը ուտէ։ Եւ ըսեմ, որ երբ որ Աստուած ստեղծեց Եդեմի պարտէզը, ոչ փուշ կար, ոչ տատասկ, ոչ մէկ աղտոտ խոտեր կային, ամէն բան լաւ էին։ Եւ սկսաւ, երբ որ կը ցանէի, Ադամը կը ցանէր, միշտ լաւ պտուղ կու տար, ամէն բան լաւ կ'ըլլար։ Երբ որ անէծքը եկաւ աշխարհի վրայ մեղքին պատճառով, ամէն բան փոխուեցաւ, եւ շատ լաւ գիտէք անոնք, որոնք պարտիզպանութիւն կ'ընեն, կը ցանէք բան մը, միշտ ցանածնուդ հետը ուրիշ բան մըն ալ դուրս կ'ելլէ, որ չի ցանեցիք, եւ ցանածնիդ իր պտուղը չի տար կամ թէ լաւագոյնը չ'ըլլար, որովհետեւ պէտք է հոգ տարուի, որ լաւագոյնը ըլլայ։ Առակաց 14:23-ի մէջ կ'ըսէ. «Ամէն աշխատանքի մէջ օգուտ կայ»։ Այսինքն, Աստուած այս աշխատանքը որ դրաւ մէջը, անոր մեզի համար, այո, ճակատի քրտինքով հաց պիտի ուտենք, բայց անոր մէջ, աշխատանքին հետ կապուած մեզի յաջողութիւն ալ կը խոստանայ։ Ամէն աշխատութիւն օգուտ մը կը ստանանք։ Եւ երբ որ մէկը լաւ կ'աշխատի, ատիկա իրեն օգտակարութիւնները ունի եւ իրեն օրհնութիւնները ունի։ Ուրեմն աշխատանքը դաժան աշխատանք, չարչարուիլէ աւելի իր հետը կը բերէ օրհնութիւններ։ Եւ ասիկա մեզի քաջալերական է, եթէ ոչ, պիտի չարչարուինք, չարչարուինք եւ բան մը ձեռքերնիս պիտի չանցնի։ Կը տեսնենք, որ Աստուած միշտ դժուար բանի մը հետ լաւ բան մըն ալ կու տայ, որ մեզի քաջալերէ կամ թէ օգնէ, որպէսզի այդ դժուար վիճակին մէջէն կարենանք դուրս գալ։ Եթէ մէկը չ'աշխատիր, ծոյլ է, ի՞նչ է ատոր հետեւանքը։ Շատ պարզ է։ Առակաց 13:4 մեզի կ'ըսէ, թէ ինչ կը պատահի։ 13:4 կ'ըսէ. «Ծոյլին հոգին կը ցանկայ ու բան մը չունի»։ Ծոյլը սնանկանայ, կը սնանկանայ, որովհետեւ չ'ուզեր աշխատիլ։ Եթէ ձեզի այսօր հարցնելու ըլլայի, թէ ծոյլ ես դուն, ծուլութեան նշաններ կայ վրադ, մէկերնիդ պիտի չընդունիք, որ ձեր մէջ ծուլութեան նշաններ կան, կամ պիտի ծոյլ ըսէիք դուք ձեզի, ամէնքս ալ կը խորհինք, թէ լաւ ենք, բայց կ'ուզեմ ձեզի տարբեր համարներով, գրեթէ բոլորն ալ Առակացէն, համարներ տալ, տեսնելու, թէ արդեօք մեր մէջը ծուլութեան նշաններ կան, իսկ եթէ կը տեսնենք բան մը, որ մենք կ'ընենք, ինչպէս կ'ըլլայ, լաւ է, որ շտկենք անիկա, որովհետեւ աշխատասիրութեան մէջ օրհնութիւններ կան եւ յաջողութիւններ մարդ կը գտնէ։ Ի՞նչ է առաջին նշանը ծուլութեան։ Առակաց 6:9-էն 10։ Կ'ըսէ. «Ո՛վ ծոյլ, մինչեւ ե՞րբ պիտի պառկիս, քունէդ ե՞րբ պիտի արթննաս։ Եթէ քիչ մը քնանաս, քիչ մը նիրհես ու քիչ մը ձեռք ձեռքի վրայ դնես հանգչելու համար, այն ատեն սնանկութիւնը ետեւէդ կու գայ»։ Ուրեմն ի՞նչ է առաջին նշանը։ Քնանալ։ Ասոր պէս շատ համարներ կան Առակացի մէջը, եւ ըսել է, թէ կարեւոր բան մըն է այս քնանալու հարցը։ Ամէնքս ալ քնանալ կը սիրենք, պէտք ունինք քնանալու, բայց քնանալուն չափը կայ, կ'ըսէ. «Քունը մի սիրեր, որպէսզի չաղքատանաս»։ Առակաց 20:13։ Իսկ 24-ի մէջ, 24:33-էն 34 կ'ըսէ. «Եթէ քիչ մը քնանաս, քիչ մը նիրհես ու քիչ մը ձեռք ձեռքի վրայ դնես ննջելու համար, քու աղքատութիւնդ ճամբորդի պէս պիտի գայ, եւ քու կարօտութիւնդ սպառազինեալ մարդու պէս»։ Ինչ վտանգաւոր բան մըն է այս քնանալը, եւ այնպէս կը տեսնուի այս համարներէն։ Եւ 26:14 կ'ըսէ. «Ինչպէս թուրը իր ծխնիներուն վրայ կը դառնայ, այնպէս ծոյլը իր անկողնին վրայ»։ Հոստեղը շատ յստակ կ'ըլլայ, որ քնանալը վտանգաւոր բան մըն է։ Քնանալը վտանգաւոր բան մըն է։ Եւ քիչ մը չափը անցնես, կը սկսին գործերդ ետ երթալ, եւ եթէ լման քունի մէկը տրուի, արդէն կը տեսնենք, որ ձախողութիւնը, սնանկանալը հոն դուռին ետեւը իրեն կը սպասէ։ Անոր կողքին, ծոյլը 14:23-ի մէջ կ'ըսէ, 14:23, կ'ըսէ. «Բայց դատարկաբանութիւնը միայն կարօտութեան կը տանի մարդը»։ Ի՞նչ է դատարկաբանութիւնը։ Այսինքն, խօսիլ, միայն խօսիլ։ Ծոյլը միայն կը խօսի, չ'ըներ, խօսածը չ'ըներ, միայն կը խօսի, ասանկ պիտի ընեմ, անանկ պիտի ընեմ, կամ խելք կու տայ ուրիշներուն, ասանկ պէտք է ընես, անանկ պէտք է ընես, բայց ինքը բան մը չ'ըներ։ Ուրեմն հոս երկու նշաններ կը տեսնենք արդէն. քնանալ եւ դատարկաբանութիւն, այսինքն պարապ խօսիլ, առանց ետեւը գործի։ Ատիկա նշաններէն մէկն է, որ մէկը ծոյլ անձ մըն է։ Գիտեմ, որ մէկերնիս չենք սիրեր ծոյլ անձ, մանաւանդ երբ որ պիտի ամուսնանաք, վստահ եմ, որ ձեր ծնողները ձեզի ըսին. «Զգոյշ եղիր, չըլլայ որ ծոյլի մը հետ ամուսնանաս»։ Ինչո՞ւ։ Որովհետեւ ծոյլին վերջը խղճալի կ'ըլլայ, եւ ծոյլին նշանները ասոնք են։ Երանի երիտասարդները հոս ըլլային եւ լսէին ասիկա, եւ աս խրատը առնէին անդրադառնալու, թէ որուն հետ որ կ'ուզեն ամուսնանալ, ինչպիսի մէկն է։ Ասոնք նշաններն են։ Շարունակենք։ Առակաց 20:4 կ'ըսէ. «Ձմեռ ըլլալուն համար ծոյլը գետինը չի հերկեր, ուստի հունձքի ատենը պիտի մուրայ եւ բան մը պիտի չունենայ»։ Եւ 22:13, 22:13 կ'ըսէ. «Ծոյլը կ'ըսէ. "Դուրսը առիւծ կայ, հրապարակին մէջ պիտի մեռցուիմ"»։ Ի՞նչ են այս երկու համարներ, որ կարդացինք, ի՞նչ ըսել կ'ուզէ մեզի։ Ըսել է, որ ծոյլը միշտ պատճառաբանութիւն կը գտնէ, միշտ պատճառաբանութիւններ կ'ընէ։ Անոնք, որոնք շատ պատճառաբանութիւն կ'ընեն, ըսել է, թէ անոնց մէջ ծուլութիւն կայ, չ'ուզեր ընել, կ'ըսէ՝ առիւծ կայ դուրսը։ Յետոյ միւս տեղը ի՞նչ կ'ըսէ, ձմեռը պաղ է, կ'ըսէ, չի հերկեր։ Եթէ չի հերկեր, պիտի չի կրնայ ցանել, պիտի չի կրնայ հնձել վերջը։ Ինչ որ ըլլայ, պատճառաբանութիւն մը կը գտնէ։ Եւ 24, Առակաց 24, 30-էն 32, կ'ըսէ. «Ծոյլ մարդուն արտին քովէն ու պակասամիտ մարդուն այգիին քովէն անցայ։ Ամէնու մէջ փուշեր բուսեր էին ու անոնց երեսը եղինջներ ծածկեր էին, եւ անոր քարէ պատը փլած էր»։ Ծոյլ մարդը հոգ չի տանիր իր ունեցածին։ Ամէն բան կը ձգէ, գլխու վրայ կ'երթայ, պատը փլեր է, կը մնայ, խոտ բուսեր է, կը բուսնի։ Եւ ասոնք նշաններ են, կ'ըսէ, ծոյլ մարդուն, որ հոգ չի տանիր։ Ուրիշ յատկութիւն մը ծոյլ մարդուն։ Առակաց 28:19, կ'ըսէ. «Բայց դատարկ մարդոց հետեւողը աղքատութեամբ պիտի լեցուի»։ Դատարկ մարդոց հետեւողը աղքատութեամբ պիտի լեցուի։ Այս ծոյլ մարդը կը սիրէ, մենք Լիբանանի մէջ կ'ըսենք, պարապ-սարապ մարդիկ, անոնց հետ յարաբերիլ, անոնց հետ ժամանակ անցնել, անոնք որ անպէտք բաներով, նիւթերով կը զբաղին, եւ ծոյլը կը սիրէ այդպիսի բաներ, այդպիսի անձիք, եւ անոնց հետ իր ժամանակը կ'անցնէ։ Հինգերորդ, Առակաց 10:4։ Ծոյլ ձեռքով բանողը աղքատ կ'ըլլայ։ Ծոյլ ձեռքով բանողը աղքատ կ'ըլլայ, բայց ժիր մարդոց ձեռքը հարստութիւն կը բերէ։ Թոյլ ձեռքով, կ'ըսէ, ծոյլը, ծոյլ ձեռքով կամ թոյլ ձեռքով, այսինքն՝ սրտանց չ'ըներ իր ըրածը, կամ կատարեալ չ'ըներ իր գործը, միշտ կէս կատար կը ձգէ իր գործը։ Ասիկա ալ նշան մըն է, որ մէկը ծոյլ է։ Առակաց 12:27։ Կ'ըսէ. «Ծոյլը իր որսը չ'եփեր»։ Ծոյլը իր որսը չ'եփեր։ Ինչպէս ըսինք, այսինքն՝ կատարեալ գործը իր կատարելութեան չի հասցներ։ Միշտ ամէն բան վերջաւորութեան չի հասնիր։ Առակաց 14:4։ Կ'ըսէ. «Ուր արջառ չկայ, մսուրը մաքուր կը մնայ, իսկ արդիւնքէն առատութիւնը եզին զօրութենէն յառաջ կու գայ»։ Այսինքն, ծոյլ մարդը չ'ուզեր նեղի դնել ինքզինքը։ Այս համարը այդ ըսել կ'ուզէ։ Ինք inconvenience, անգլերէնով inconvenience բառը կը գործածենք, որ այն բանը, որ իրեն դժուար է, նեղութիւն պիտի տայ, իր հանգիստը պիտի աւրէ, չ'ուզեր հոգ տանիլ անոր։ Հոստեղը եզերու մասին խօսեցաւ, եզերը, արջառ, ոչխար, ինչ որ կայ, եթէ կ'ըսէ արջառ մէկը պիտի պահէ, անտեղը մաքրութիւն պէտք է ընէ։ Եթէ կ'ուզէ մաքուր պահել եւ անոր համար արջառ չի բերեր, պիտի վնաս ընէ, որովհետեւ արջառները, եզը, ըլլայ կովը, ինչ որ է, անոնք եկամուտ կը բերեն։ So, աշխատանքին համար բան մը, շատ աշխատանք բան մը կ'ուզէ ըսելով անի չընելը, անիկա ծուլութեան նշան է։ Առակաց 18:9։ 18:9։ Կ'ըսէ. «Ան որ գործին մէջ թոյլ է, շռայլ մարդուն եղբայրն է»։ Շռայլ մարդը, շռայլութիւնը կրնայ ժամանակ անցնելու մէջ ըլլայ, ժամանակը շռայլութեամբ վատնել, եւ ճիշդ նոյն բանն է, կ'ըսէ, ան որ ծոյլ է, կ'ըսէ, շռայլ մարդուն եղբայրն է, այսինքն ժամանակ վատնող է։ Եւ իններորդ, Երկրորդ Թեսաղոնիկեցիս 3:10։ Հոստեղը Աստուծոյ պատուէրն է, որ կու տայ ծոյլերուն, եւ կ'ըսէ Երկրորդ Տիմոթէոս 3:10, կ'ըսէ, բայց, Երկրորդ Թեսաղոնիկեցիս 3:10, սխալ բացի։ Երկրորդ Թեսաղոնիկեցիս 3:10։ Կ'ըսէ. «Ան որ չուզեր գործել, հաց ալ թող չուտէ»։ Ան որ չուզեր գործել, կ'ըսէ, հաց ալ թող չուտէ։ Աստուած կ'ըսէ, եթէ իրական պիտի չաշխատիս, չես ուզեր աշխատիլ, մի ուտեր ալ։ Այսինքն, արժանի չես ուտելու։ Եւ ասիկա խիստ խօսք մըն է, բայց ճշմարտութիւն է։ Մէկը որ չաշխատիր, պէտք չէ նաեւ ուտէ։ Անշուշտ, հոս համարը կ'ըսէ, ով որ չուզեր աշխատիլ, ոչ թէ չի կրնար աշխատիլ։ Եթէ մէկը չի կրնար աշխատիլ, անի ուրիշ հարց է, եւ ատոր համար մենք պատուէրներ ունինք Սուրբ Գիրքի մէջը, Գաղատացիս 6:10, մեզի կ'ըսէ. «Քանի որ ժամանակը ձեռքերնիս է, բարիք ընենք ամենուն, մանաւանդ հաւատքի ընտանիներուն»։ Եթէ մէկը չի կրնար աշխատիլ, հաւատացեալներուն, եթէ քոյր եղբայր է, հաւատացեալներուն կ'իյնայ, որ անոր օգնեն, անոր օգնութեան հասնին։ Անկէ զատ, Առաջին Տիմոթէոս 6:18 մեզի կ'ըսէ. «Բարիք գործեն, բարի գործերով հարստանան, առատաձեռն եւ ուրիշին պիտոյքներուն հաղորդակից ըլլան»։ Ասիկա նորէն պատուէր մըն է հաւատացեալներուն, որ կ'ըսէ ուրիշներուն օգնելու մէջ հարստանանք, բարի գործերով։ Այսինքն, եթէ մէկը պէտք ունի, անոր պէտքերուն հասնենք, ինչպէս առաջին դարու եկեղեցի մէջը կը տեսնէինք, Գործք Առաքելոցի մէջ կը կարդանք, որ երբ որ մէկը բան մը ունէր եւ ուրիշ մը պէտք մը ունենար, ատի կը ծախէր եւ կը բերէր աշակերտներուն, որ չունեցողներուն տան։ Եւ եթէ նայինք Աստուծոյ ձեւը, որ Իսրայէլի համար Հին Կտակարանի մէջ որոշեց եւ նաեւ Նոր Կտակարանի մէջ հաւատացեալներուն կը պատուիրէ, երբեք մէկը փողոցը պիտի չի մնայ։ Եթէ մէկը դժուարութեան մը միջոցաւ չի կրնար աշխատիլ կամ թէ կ'աղքատանայ, այդ աղքատը մէջտեղ չի մնար, ոչ թէ ծուլութեան պատճառով, այլ տարբեր պատճառներով։ Այդ Աստուած միշտ միջոցները տուած է, թէ ինչպէս ամէն մարդ լաւ ըլլայ։ եւ ասիկա շատերը կը կապեն սոցիալիզմի հետ, ընկերային այդ քաղաքական ձեւը, որ այսօր կը տեսնենք որքան կը առաջանայ նոյնիսկ Ամերիկայի մէջ, անշուշտ սոցիալիզմը ան է, որ ով որ շատ կը շինէ, պէտք է տայ, որ աղքատները, աղքատներուն, ան որ շատ չունի, աղքատ չըսեմ, ան որ շատ չունի, անոնց տրուի։ Շատ ունեցողին ունեցածը շատ չունեցողին տրուի։ Եւ ասիկա գիտենք, որ վերջաւորութիւն լաւ չի վերջանար, որովհետեւ ամէն երկիր, որ այս ձեւը գործածած են, միշտ վերջաւորութիւնը երկիրը քանդուած է, որովհետեւ Սուրբ Գրային բան մը չէ, ինչ որ կարդացինք Առակացի մէջը, բոլոր համարներն ալ մեզի կը խօսի աշխատասիրութեան մասին, լաւ աշխատիլ, լաւագոյնը դնել, այս բոլորը կը յիշուին յստակօրէն։ Եւ երբ որ մարդոց կու տաս բան մը, որ չի շահեցան, այլեւս կը կախուին անոր վրայ, ատոր գերին կը դառնան եւ անոր կը յուսան, անոր վրայ կը դնեն իրենց յոյսը եւ աւելի ծուլութեան կը տանի եւ աւելի կ'աղքատանան։ Հիմա, անշուշտ, այսօր կառավարութիւնը կ'ուզէ այդպիսի բաներ ընել, որպէսզի կարենայ յետոյ այդ մարդոց քուէները առնել, ան ալ ուրիշ պատմութիւն է, եւ խաղեր են ասոնք, որ մեր կառավարութիւնը շատ լաւ կերպով կը գործածէ, երբ որ բարեգործական welfare-ի, ըսենք աւելի, կառավարութեան բարեգործականի մասին մարդիկ պէտք է դիմեն, անգամ որ հոն մտնեն, մինչեւ կեանքերնուն վերջը հոն կը մնան եւ միշտ կախեալ են կառավարութենէն։ Ասիկա շատ վտանգաւոր բան մըն է։ Անշուշտ, վիճակներ կան, որ ստիպուած է մէկը անոնց դիմել, բայց առաջին առիթով, որ անոնցմէ դուրս կրնայ ելլել, պէտք է ելլէ։ Եւ անշուշտ Սուրբ Գիրքին խրատներուն հետ կապուած տեսանք, որ կառավարութիւնը պէտք չէ ըլլայ այդ հաստատութիւնը, որ օգնէ անոնց, որ օգնութեան պէտք ունին, այլ եկեղեցին պէտք է, ներկայ եկեղեցին պէտք է կարենայ այդպիսիներուն օգտակար դառնալ։ Օրինակ մը կայ, որ կ'ուզեմ տալ, որ աւելի յստակ ըլլայ ասիկա։ Ուրեմն դասարանի մէջ աշակերտներ կան, ոմանք շատ լաւ են, միշտ A կ'առնեն, միւսեր ալ, ուրիշներ ալ կան, որ F կ'առնեն։ Ուրեմն սոցիալիզմի օրինակը ձեզի կու տամ եւ ինչպէս սխալ է կախեալ ըլլալ ուրիշներէն, ատիկա կ'ուզեմ յստակացնել ձեզի։ Ուրեմն կը գանգատին դասարանին մէջը աշակերտներ, մի քանիներ ըսելով, որ անոնք միշտ A կ'առնեն, մենք կը ձախողինք, ուրիշ ձեւ մը պէտք է ըլլայ նիշ տալու։ Ուսուցիչը կ'ըսէ, շատ լաւ, կ'ըսէ։ Ուրեմն ինչպէս կ'ըլլայ, ամէնուդ նիշը միջինը ըլլայ դասարանին։ Եւ ամէնն ալ կ'ուրախանան, կ'ըսեն, որ շատ աղէկ, հիմա ամէնքս ալ C պիտի առնենք։ Գոհ ենք, մանաւանդ անոնք, որ կը ձախողէին, շատ ուրախ են։ Իսկ անոնք, որ միշտ A կ'առնէին, աշխատասէրները, տեղ մը կը հասնի, որ կ'ըսեն, ինչո՞ւ պարապի կը սորվինք, ինչո՞ւ պարապի ատչափ ջանք կը թափենք, որ A առնենք, եթէ C պիտի առնենք։ So, կը սկսին անոնք ալ դասերնին չսորվիլ։ Եւ վերջաւորութեան ամէն դասարանը F կ'առնէ, որովհետեւ անոնք, որոնք լաւ նիշ կ'առնէին, այլեւս հոգերնին չէ, որովհետեւ իրենց նիշը պիտի չի կրնան ստանալ, իսկ անոնք, որոնք կը ձախողէին, իրենց յոյսը լաւ ընողներուն վրան էր, եւ հիմա լաւ ընողներն ալ սկսան գէշ ընել, բոլոր դասարանը գէշ ըրաւ։ Ասիկա շատ լաւ գեղեցիկ օրինակ մըն է, որ կը ցցնէ, թէ ինչ կը պատահի, երբ որ մէկը ծուլութեան եւ ուրիշներէ կախեալ ըլլալ անոնց կը դիմէ։ Ասիկա կը յուսամ ձեր մտքերուն մէջ կը մնայ եւ եթէ դուք կը փորձուիք այսպիսի վիճակներէ օգտուիլ, զգոյշ եղէք, իսկ եթէ կը տեսնէք ուրիշներ այսպիսի բաներու կը դիմեն, անոնց ալ զգուշացուցէք, որովհետեւ վերջաւորութիւնը լաւ չէ, Սուրբ Գրային բան մը չունի մէջը, ընդհակառակը, Սուրբ Գիրքին հակառակ է, Աստուծոյ խօսքին սկզբունքներուն հակառակ է եւ ծուլութեան հետ կապուած է։ Ուրեմն այս է ծոյլը, ծոյլին վիճակը, կը տեսնենք, որ երբեք լաւութիւն մը դուրս չի գար ծուլութենէ։ Եւ վերջին բանը, որ ֆինանսական ազատութեան արգելք կը դառնայ, ան ալ անպատրաստ ըլլալ։ Ձախողիլ ծրագրել բան մը ընելէն առաջ, ապագային համար կամ թէ ընելիքներուդ վրայով, երբ որ չես ծրագրեր, չես մտածեր, եւ աս ալ վնասակար է։ Առակաց 6:6-էն 8-ը կ'ըսէ. «Ով ծոյլ, մրջիւնին գնա, անոր ճամբաները տես եւ իմաստուն եղիր, վասն զի անիկա թէեւ իշխան, ոստիկան կամ տիրող չունի, բայց իր կերակուրը ամառուընէ կը պատրաստէ, իր ուտելիքը հունձքի ատեն կը հաւաքէ»։ Այս մրջիւնին օրինակը մեզի կը սորվեցնէ, թէ ծրագրել պէտք է։ Կ'ըսէ, ամառուընէ կը պատրաստէ իր ուտելիք, որովհետեւ ձմեռ ատեն չի կրնար երթալ ուտելիք հաւաքելու։ Եւ առաջուընէ կը խորհի, թէ ինչ բան պէտք է իրեն, եւ անոր համեմատ կը շարժի։ Առակաց 30:25։ Կ'ըսէ. «Մրջիւնները զօրաւոր ժողովուրդ մը չեն, բայց իրենց կերակուրը ամառուընէ կը պատրաստեն»։ Ըսել է, թէ յաջող ըլլալու համար պայման չէ, որ հարուստ ըլլաս։ Կրնաս համեստ կեանք մը ապրիլ, պարզապէս ծրագրելով եւ շիտակ քայլեր առնելով, շիտակ ժամանակին։ Այդ մրջիւնին դասը շատ կարեւոր է։ Առակաց 10:5։ Կ'ըսէ. «Ան որ ամառը կը հաւաքէ, խոհեմ տղայ է, հունձքի ատենը քնացող տղան նախատինք կը բերէ»։ Ան որ ամառը կը հաւաքէ, խոհեմ տղայ է։ Մենք կ'ուզենք, եթէ խոհեմ ըլլալ, պէտք է նախատեսենք բաներ եւ անոնց վրայ, անոնց մասին ծրագրենք եւ քայլեր առնենք, հարցեր չծագած։ Ասոր օրինակը կը տեսնենք Յովսէփի կեանքի մէջը, երբ որ Յովսէփ փարաւոնի երազը մեկնաբանեց, հոնտեղը փարաւոնի խրատ տուաւ պատրաստութեան մասին, ծրագրելու մասին։ Ծննդոց 41, 34-էն 36, կ'ըսէ. «Թող փարաւոն այսպէս ընէ ու երկրի վրայ գործակալներ դնէ ու Եգիպտոսի երկրին արմտիքներէն առատութեան եօթը տարիներուն մէջ հինգէն մէկը առնէ եւ այն գալու աղէկ տարիներուն բոլոր պաշարը հաւաքեն եւ փարաւոնին ձեռքին տակ ցորեն դիզեն եւ քաղաքներուն մէջ պաշար պահեն։ Եգիպտոսի մէջ գալիք եօթը տարուան սովին դէմ այս պաշարը երկրին համար պահուի, որպէսզի երկիրը սովէն չկորսուի»։ Այս համարը ծրագրելու մասին կը խօսի եւ ինչպէս Յովսէփը ծրագրեց գալիք գէշ տարիներուն համար, որ սով պիտի ըլլար։ Նաեւ ասիկա մեզի կը սորվեցնէ ուրիշ դաս մը, քանի ֆինանսական հարցերու մասին կը խօսինք, որ մենք պէտք է մեր շահածէն մաս մը միշտ պահենք գալիք օրերուն համար, որ գէշ օրեր կրնան ըլլալ, երբ եկամուտը հոն չըլլայ։ Այդ միտքն ալ կայ ասոր մէջը եւ շատ կարեւոր է։ Ինչ պէտք է, ինչպէս կրնանք ծրագրել ապագայի մասին, Առակաց 13, 18-ը, կ'ըսէ. «Խրատը անարգողը աղքատութիւն ու անարգութիւն կը կրէ»։ Ուրեմն, խրատ ստանալ անոնցմէ, որ փորձառութիւն ունին եւ անոնք, որ վստահելի անձինք են, որ Աստուծոյ խօսքով կ'առաջնորդուին։ Այսօր երիտասարդներուն կը ցաւիմ ըսելու, որ երբ որ խրատ կու տաս, երբեք մտիկ չեն ըներ, մանաւանդ այսպիսի հարցերու մէջ, որովհետեւ կը կարծեն, թէ ամէն բան մինչեւ վերջ լաւ պիտի ըլլայ եւ կը ծախսեն, հաճոյքի ետեւէ կը վազեն, այնպէս որ կարծես թէ պիտի չի վերջանայ, բայց չեն գիտեր, որ ապագային ինչ բաներ իրենց կրնայ հանդիպիլ։ Ինչ որ այսօր կ'ընենք, այս սերտողութիւնները կ'ընեմ ֆինանսական հարցերու շուրջ, պիտի ըսենք, ասի հոգեւոր բաներու հետ կապ չունի։ Ես ձեզի պիտի ըսեմ, հոգեւոր բաներու հետ կապ ունի։ Երբ որ այս հարցերուն մէջը լաւ տնտեսներ չենք, կրնանք վնասուիլ եւ այդ մեր վնասները մեր հոգեւոր վիճակին ալ ազդեն։ Սուրբ Գիրքի մէջ եթէ գրուած է, ըսել է թէ կարեւոր է եւ պէտք է։ Ատոր համար է, որ կը սերտենք այս նիւթն ալ եւ պիտի շարունակենք, դեռ մէկ-երկու շաբաթ եւս ունինք, յուսամ չէք նեղուիր, բայց կարեւոր բաներ են ասոնք։ Առակաց 22:3 կ'ըսէ. «Խորագէտը չարիքը կը տեսնէ ու կը զգուշանայ, բայց միամիտները առաջ կ'անցնին ու կը վնասուին»։ Խորագէտ ըլլալ, տեսնել հեռուն, կարճատես չըլլալ։ 27:12, Առակաց։ Խորագէտը չարիք կը տեսնէ ու կը զգուշանայ, բայց միամիտները առաջ կ'անցնին ու վնաս կը կրեն։ Կարեւոր է այս մէկն ալ, եւ ասիկա յառաջ կու գայ, եթէ միշտ շիտակ խրատ կը ստանանք եւ մենք մեզի պահպանողական քայլեր կ'առնենք, որպէսզի վնասներու մէջ չիյնանք։ Զգուշանալ, խորագէտը կը զգուշանայ գալիք բաներէն։ Առակաց 24:27։ 24:27։ Կ'ըսէ. «Դուրսի գործդ կանոնաւորէ եւ զանիկա քու արտիդ մէջ կարգի դիր»։ Հոս կը խօսի պատրաստութեան մասին։ Երբ որ մէկը պիտի ծրագրէ ապագային մասին, իր ֆինանսական հարցերու մասին, պէտք է պատրաստութիւն տեսնէ, պատրաստութիւն տեսնէ։ Եւ ասիկա ալ կարեւոր բան մըն է։ Ղուկասի մէջ ալ ասոր մասին կը կարդանք։ Յիսուս ինչ ըսաւ։ Ղուկաս 14:28-էն 30 կ'ըսէ. «Վասն զի ձեզմէ ո՞վ եթէ աշտարակ մը շինել ուզէ, առաջ չի նստիր ու հաշիւ ըներ ծախքը, ճշդելու համար թէ զանիկա լմնցնելու կարողութիւն ունի՞, որ չըլլայ թէ երբ հիմը ձգէ ու չկրնայ լմնցնել, բոլոր տեսնողները սկսին զինք ծաղրել եւ ըսել. "Այս մարդը սկսաւ շինել ու չկրցաւ լմնցնել"»։ Եթէ սեպենք թէ գործ մը պիտի սկսինք եւ այդ գործը կ'ուզենք յաջողցնել, պատրաստութիւնը ծրագրելու մէջ այն է, որ պիտի նայիս թէ արդեօք ինչ ծախսեր ունի այդ գործը, քու վիճակդ կը ներէ՞ այդպիսի գործ մը սկսելու, եւ եթէ սխալ բան մը ըլլայ, պիտի կրնա՞ս տակէն ելլել, քանի ամէն բան ամէն ատեն յաջող չ'ըլլար։ Ժամանակներ կան, որ գործերը ձախող կ'ըլլան։ Ուրեմն այս բոլորը պատրաստութիւն կ'ուզէ եւ նայիլ, ծրագրել, թէ ինչ պէտք է ընել, որպէսզի յաջողութիւն ունենանք։ Առակաց 22:29, ծրագրելու կարեւորութեան մէկ կէտերէն մէկը, 22:29 կ'ըսէ. «Իր գործին մէջ ժիր մարդ մը կը տեսնե՞ս, անիկա թագաւորներուն առջեւ պիտի կենայ»։ Այսինքն, ժիր ըլլալ, աշխատասէր ըլլալ, ժամանակին ամէն բան ընել, լաւագոյնը ընել եւ չձանձրանալ, չյոգնիլ։ Վերջին համարը այսօրուայ համար, Առակաց 27:23-էն 24, կ'ըսէ. «Քու ոչխարներուդ վիճակը աղէկ գիտցիր եւ քու հօտերուդ աղէկ նայէ, վասն զի հարստութիւնը միշտ չի մնար ու թագը դարէ դար չի տեւեր։ Ինչ որ խօսեցայ, հիմա ասի համարն է, ամէն բան կը փոխուի, ծրագրել պէտք է եւ աշխատանք կ'ուզէ, որպէսզի ֆինանսապէս ազատ ըլլանք կամ թէ յաջողութիւն ունենանք։ Եւ ամէն բան, որ կ'ընենք, հաւասակշռուած պէտք է ըլլայ։ Եթէ ապագայի մասին մենք կը սկսինք ծրագրել եւ Աստուծոյ դուրս կը ձգենք մեր ծրագիրներէն, գիտցած ըլլանք, որ յաջողութիւն կարելի է, որ չունենանք եւ ունեցածնիս ալ կորսնցնենք։ Ատոր համար միշտ կ'ըսեմ, եւ աս սերտողութիւններուն նպատակը ան է, որ ինչ որ կ'ընենք, Աստուծոյ ուզածին պէս որ ընենք, Աստուած հոն իր օրհնութիւնները մեզի պիտի տայ, որովհետեւ աշխատասէր մարդուն Աստուած կ'օրհնէ։ Քու գործերդ Տէրոջը յանձնէ եւ քու խորհուրդներդ պիտի հաստատուին։ Ամէն բան Տէրոջը յանձնել։ Եւ 9-րդ համարի մէջ կ'ըսէ, Առակաց 16 ասի. «Մարդուն սիրտը իր ճամբան կը հնարէ, բայց Տէրը կ'ուղղէ անոր քայլերը»։ Իմ աղօթքս է, որ մենք ալ մեր ամէն խորհուրդները Տէրոջը յանձնենք, որ գործերը Տէրոջը յանձնենք եւ Տէրը թող հաստատէ մեր գործերը։ Չըլլայ որ մենք ծրագրենք եւ ըսենք. «Ով Տէր, օրհնէ ծրագիրներս»։ No, ատիկա սխալ մօտեցում է։ Տէրոջը յանձնէ, Տէրը թող ուղղէ, Տէրոջը խօսքին սկզբունքներով շարժիր եւ այն ատեն է, որ Տէրը պիտի օրհնէ։ Քու աղօթքիդ ալ պէտք պիտի չըլլայ։ Պարզապէս քանի որ շիտակ կ'ընես, Աստուած արդէն ինքը պատրաստ է օրհնելու քեզի ֆինանսական ազատութիւն, տնտեսական ազատութիւն, այս կը նշանակէ։ Եւ այս բոլոր արգելքները, որ ըսի այսօր, եթէ անոնցմէ որեւէ մէկը մենք կ'ընենք, Տէր տար որ անոնցմէ ձերբազատուէինք, որպէսզի Տէրոջը օրհնութիւնները մեր կեանքերուն մէջ տեսնենք։ Տէրը օրհնէ բոլորիդ։